Ahi le, hun pha hong pia Topa minthanna le pahtawina tang hen la, tuni in i Topa Jesu nopna thupha, tuni a nang le na innkuanpihte tungah Topa in a lamdang, a lamdangin hong tungsak ta hen cih a masa in gen nuam masa ing. Tuni takin a thakin khatvei Topa itna, Topa hong hehpihna, Topa hong sepsakna, Topa i angvanna le Topa i kepna, cinna, puahna, zunna thupha khatvei lungngai khawm ni ci-in ah gen nuam ing. Tuni takin i thulu ding pen Topa in Paisan pawi hong bawlpih nuam hi. Tu laitaka na nuntakna ah i Topa in nang Paisan pawi hong bawlpih nuam. Na haksatna, na lungkhamna, na kamsiatna, na natna, na satna, na gentheihnate Topa in hong paisanpih nuam hi cih tuni-in ah gen nuam hang. Topa kammal i sim dingin ah Paikhiatna a lian 12, a neu 13na sim ni. Note omna inn tunga sisan in note adingin lim hi ding hi. Sisan ka muh ciangin note kong paisan dinga, Egypt leitang ka vatgawp ciangin note hong nusia ding, hong susia ding, note hong susia ding gimna note tungah hong tung lo ding hi. Khatvei sim lai ni. Note omna inn tunga sisan in note adingin lim hi ding hi. Sisan ka muh ciangin note kong paisan dinga, Egypt leitang ka vatgawp ciangin note hong susia ding gimna note tungah hong tung lo ding hi. Tuni-in ah i Topa in Paisan pawi tuni-in ah hong khampih nuam hi cih tuni-in ah hih kammal gen nuam ing. Lai Siangtho sungah Israel mite in pawi thupi mahmah nam sagih na nei uh a, tuate lakah tuni takin ah a tomin nam thum, nam nga gen masa nuam ing. Pawi lakah pawi masa penpen Paisan pawi hi. Paisan pawi kham lopi-in, Paisan pawi bawl lopi-in, Paisan pawi nei lopi-in pawi dang peuhmah kizom thei lo hi. Ute naute, tuni-in ah khatna ah i Topa in tuni-in ah leitung khempeuhte mawhna, lungkhamna, haksatna khempeuh a paisan ding hun pen zing ciangin ah Good Friday, singlamteh tungah Topa Jesu a si hun ding hong tung ding ta hi. Tuni-in ah i Topa in nang tungah Paisan pawi hong khampih nuam hi. Egypt nusia loin Khanaan gam kitung thei lo hi. Egypt leitang nusia lopi-in Khanaan gam kitung thei lo. Pawi lakah Israel-te neih pawi masa penpen Paisan pawi hi mawk hi. Tuni-in ah na lungkhamnate paisan in, na natna, na haksatnate Topa in paisanpih ding hi. Tuni-in ah khamtheih guihtheihte paisan in, na dah na kahnate paisan in, na cihmawhna khempeuh paisan in, Topa in tuni nang tungah Paisan pawi hong bawlpih nuam hi. Tuni-in ah bangteng paisan dingin lunggulh na hi hiam? Bangteng nang tungah om ahi hiam? I Topa in ah Israel mite kiangah Paisan pawi a bawlpih ding lai-in sisan a kitakna innte kong paisan ding uh a, tua lo peuhmah Egypt mi tapa kithat ding hi. Sisan kitakna munah kong paisan ding uh hi ci mawk hi. Lai Siangtho lui-in ah sisan a kitakna munah kipaisan hi. Tuni-in Jesu sisan a kitakna munmunah Topa in tuni-in gualzawhna hong pia ding a, mawhna in su thei lo ding ahih manin Jesu sisan Paisan pawi a kipat tung lai-in sisan a kitakna munmunte ah gualzo dingin kipaisanin thahna a thuak loh bangin, tunin Jesu sisan i tungah hong kitakna, hong kitak ni ni pen tuni-in ah Topa Jesu in hong ompihna, dawimangpa in nang hong paisan ni, Pasian vangliatna ding nang hong kibawl ni hi mawk hi. Paisan pawi kham lo peuhmah in ah anpal pawi, silngo sawh lo anlum pawi kibawl thei lo hi. Paisan pawi a kikham khit bek ciangin silngo sawh lo anlum pawi kikham thei pan hi. Paisan pawi a kikham khit teh silngo sawh lo anlum pawi cih pen a siangtho pawi cihna hi mawk hi. Topa nop taktak a, Topa sungah na nuntak taktak a leh na nuntakna pen na siangtho ding hi ngiat mawk hi. Sianthona om loin Topan nasia takin kuamah zang thei lo hi. Paisan pawi khatna kisam hi. Ute naute, dawimangpa paisan ding hi hang. Nuntakna lui khempeuh paisan ding hi hang. Khamthei guihthei khempeuh paisan ding hi hang. Tua khempeuh dawimangpa an, dawimangpa i nuntakna khempeuh i paisan khit ciang silngo sawh lo anlum pawi Topa in hong khampih ding hi. Silngo sawh lo anlum pawi cih pen siantho ding, Topa ding ki-ap ding ci hi mawk hi. Topa sungah nungta taktak mi khat in ah khamtheih guihtheih zang kei in san niai nuai cih bang peuhmah hi thei lo hi. Paisan pawi a kham mite peuhmah in silngo sawh lo anlum pawi kham hamtang uh hi. Paisan pawi na kham a, silngo sawh lo anlum pawi na kham khit ciang Israel ten bang pawi nei leuleu hiam cih leh anpal pawi nei mawk hi. Paisan pawi na kham khit a, na nuntakna na siangtho a leh anpal pawi, Topa thupha a thakthak na tungah hong tung ding hi ta hi. Topa hoihna a thakthak na tungah hong tung ding hi ta hi. Topa hehpihna a thakthak na tungah hong tung ding hi ta hi. Topa hoihna a thakthak na tungah hong tung ding hi ta hi. Na nuntakna limtakin a silngo sawh lo anlum pawi na kham nai hiam? Ute naute, khamtheih guihtheih khawng na ne kha hiam? Zu le sa khawng na ne kha hiam? Beer khawng na dawn kha hiam? Za khawng na tep kha hiam? Kunpawng, kunza, sahdah, khaini khawng na muam kha hiam? Tuate khawng na muammuam lai teng pen paisan pawi, tuate na paisan zawh nai kei leh, tua teng khempeuh na paisan zawh nai kei leh silngo sawh lo anlum pawi hong kipia thei lo ding a, silngo sawh lo anlum pawi na kham zawh nai kei leh na nga dingin bel anpal pawi gamla ding hi. I Topan nuntakna lui khempeuh a paisan mite tungah Topan silngo sawh lo anlum pawi khamsakin, silngo sawh lo anlum pawi a khamte pen i Topan anpal pawi khamsak mawk hi. Anpal pawi cih ciangin na sep zawh zong ahi lo, na ngaihsut zawh zong ahi lo, Topa hoihna a thakthak, Topa hehpihna a dawldawl in hong tung ding hi mawk hi. Johan a lian 1 a neu 16na sim dih ni. Jesu nasepna a lamdang mahmah, Topa hong itna tawh a nasepna hih Johan a lian 1 a neu 16na sim ni. Ama hong itna hangin eite khempeuh tungah thupha a banbanin hong pia hi. Ama hong itna hangin eite khempeuh tungah thupha a banbanin hong pia hi. I Topa Jesu in nang hong it taktak na tel a, Jesu hangin na nuntakna lui khempeuh na paisan zawh taktak leh, na paisan ni a kipanin silngo sawh lo anlum pawi hong khampih ding a, silngo sawh lo anlum pawi na kham khit ciang anpal pawi hong khampih ding hi. Thupha a thak a banbanin hong pia ding hi. Anpal pawi na kham khit ciangin Pentecost pawi in hong zomto ding hi. Na nuntakna sungah Topa hoihna a thakthak na muh khit takteh, Topan Pentecost pawi cih pen hih lamah kalsuan in cin lamlahna pawi hi mawk hi. Na nuntakna na gualzawh nading Topan lam hong lak nuam hi mawk hi. Na nuntakna na gualzawh nadingin, na maitai nadingin, na suahtak nadingin, na cidam nadingin, na lungdam nadingin Topa nang lam thak hong lak nuam hi. Pentecost pawi cih pen thuman lamilh Kha Siangtho, tapidawte nusia lo a cih bangin Pentecost pawi a kheh a deihna in ah lam thak lahna pawi kici hi. Topa in i sungah lam thak hong lak ding hi ta hi. Hih lamah pai ken, hih lamah pai in, hihte hih ken, hihte hih in, ci-in Topa i itna awnem zakna hi mawk hi. Ute naute aw, tuni-in ah anpal pawi na ngah khit ciangin Pentecost pawi Topa in hong khampih nuam hi. Pentecost pawi na kham khit tak ciangin Topa in bang khamsak nuam hiam cih leh, pengkultum pawi, gualzawhna pawi hong khamsak nuam hi mawk hi. Tua ahih man tuni-in ah paisan pawi om lo peuhmah in silngo sawh lo anlum pawi om thei lo. Silngo sawh lo anlum pawi om lo peuhmah in anpal pawi om thei lo. Anpal pawi om lo peuhmah in Pentecost pawi om thei lo. Pentecost pawi om lo peuhmah in ah gualzawhna pengkultum pawi om thei lo hi. Topa in tuni-in nang pen paisan pawipi hong khampih nuam hi ta hi. Na nuntakna ah tuni-in a thakin Topa in nang hong tonpih ngiat ding hi ta hi. Nang tha tawh na paisan zawh loh ding tampi om hi. Na hatna tawh na nusiat zawh loh ding tampi om hi. Na pilna tawh na nusiat zawh loh ding tampi om hi. Na theihna tawh na nusiat zawh loh ding tampi om hi. Hi ta leh Topa in hong nusiatpih ding hi. Topa in hong paipih ding hi. Topa in hong mainawtpih ding hi mawk hi. Na nuntakna lui khempeuh Topa in hong nusiatpih zo ding, hong paisanpih zo ding hi mawk hi. Ute naute, Israel mite Topa in a paisan ding, a paipih ding lai-in ah an nek ding uh pen bang na ci ciat hiam cih leh, sa em un, em ding ci mawk hi. Tui awm ding ci lo hi, em ding. USA gam sung khawngah sa em bang hang hih zah in kine hiam cih ka ngaihsutsut leh, aw, Lai Siangtho sungah sa na em un ci mawk in, na tui awm un ci peuhmah lo hi teh, hih pen Lai Siangtho an hi mawk ve ci-in ah sa em bang ka nek teh, a tuam khatin ka lungsim ah no suak mahmah hi. Tuni-in Topa nang thathak hong guan nuam. Topa Jesu mahmah in zong, ute naute, a lamdang takin ah a nungzuite a na vak ding ciangin ngasa emsak hi ci mawk ahih manin, Topa in tuni-in ngasa emsa in a nungzuite tungah pia mawk hi. Tuni-in ah Jesu in nang tungah paisan pawi hong khampih nuam hi. Na lungkhamnate hong paisanpih nuam hi. Na haksatnate hong paisanpih nuam hi. Na gentheihnate hong paisanpih nuam hi. Na thum na tauna hun hong bei ta ding hi. Na lungzinna hun hong bei ta ding hi. Na kamsiatna hun hong bei ta ding hi. Nang a dingin Topa in khuahun thak nei hi. Joel Lai Siangtho a lian 2na sungah en lehang, Zion mite aw, kipak un. Topa in note a dingin ah guah nam thum hong koihsak hi. Khuapi guah hong zu ding, tuk guah hong zu ding a, phalbi guah hong zu ding hi, ci mawk hi. Tuk guah, phalbi guah, khuapi guah Topa in omsak mawk hi. I nuntakna i lapkhak loh om leh Topa in a lap teitei dingin lampi hong honsak hi. Rahab in ah Joshua i thukan mi nihte a hotkhiatna khausan pen bang gen mawk uh hiam cih leh, tua khausan a kikhaina inn pen Jericho khua a kihaltum ciangin khausan a kikhaina inn sunga om teng kipaisan dinga kisuaktasak ding hi, ci mawk hi. Tuni-in ah Egypt pan Khanan gam a pai ding laitakun sisan a kitakna innte kisuaktasakin, Jericho khuapi a kilak ding laitakin khausan a kikhaina innte kisuaktasak hi se mawk hi. Topa in tuni-in ah nang tungah Topa hoihna nang tung hong kilang nuam ngiat ahi ta hi. Rahab in Pasian mite, Joshua i sawl mite tungah itna tak tawh thupha bawl ciangin, tua thukante nih kulhpi pangah a khiatsuhna khausan pen, tua khausan a kikhaina inn ah suahtakna om mawk hi. Topa Jesu sisan Zing ciangin ah Good Friday hi-in ah i Topa Jesu sihna hun zing ciang tung ding hi ta hi. Jesu sisan in tuni-in nang hong suaktasak ding hi. Na kha zong suaktasak ding a, na taksa zong suaktasak ngiat ding hi. Jesu sihna in nang tungah na lamdang bawl ngiat ding hi. Jesu sihna in nang tungah a lamdangin ah suahtakna hong pia ngiat ding hi mawk hi. Tuni-in ah ute naute, Topa nang tungah Paisan pawi hong khampih nuam hi. Egypt na nusiat loin Kanaan gam tung lo ding. Tuni-in ah Pasian in a nasepna lamdang a lah Elisha hong si-in, a guh hong keu-in, tua laitak Israel mi khat kivui-in, hantung man loin, gal hong om ahih manin, tua misi pen hong lawnkhia suk uh a, Elisha guh tungah hong tuksuk ciangin, tua misi, Israel misi pen hong hing hi, ci mawk hi. A sisa, a keusa Elisha i guh keu nangawnin Israel mipa hingsak kik zen ahih leh, tuni-in Topa in nang hong hingsak lo mahmah ding hi, cin ciamteh in. Na nuntakna Topa in hong hingsak zo lo mahmah ding hi, cin ciamteh in. Pasian zong ahi lo, Pasian a it mahmah Elisha i guh keu nangawnin Israel misi hingsak kik ahih leh, nang tuni-in na nuntakna Topa in zangin, mi tampi tak suahtak nadingin Topa in hong zang thei lo ding hi. Topa in nang nuntakna zangin mi tampi tak suaktasak ding hi. Topa in nang nuntakna zangin mi tampi tak hingsak ding hi. Ute naute, tuni-in ah Topa in a lamdang takin ah i paisan ding pawlkhat hong lunggulh hi. Piangthak i cih teh dawimangpa nusiat kul hi mawk hi. Satan nusiat kul hi mawk hi. Kum tampi tak hong makaih, kum tampi tak i kithuahpih, a thu i man, a suk a to a i zuih Satan pen Jesu i up nadingin, i muan nadingin, i neih nadingin i paisan kul hi. Paisan ngam lopi-in Jesu nasepna lamdang kimu thei lo hi. Zakheus in a zum nusia-in, a inn a lote nusia photin, a zate nusia-in, a sum a paite nusia-in, Jesu mu dingin hong zawh hanciamin, hong mata-in, theitung kahto-in, Jesu mu dingin hong kithawi tak ciangin, a nuntakna lui khempeuh hong paisanin, Jesu hong muh tak ciangin, Jesu in hih inn sungah hotkhiatna a tung hi, ci mawk hi. Ute naute, tuni-in ah innkuan sungah hotkhiatna laigil taktak a tun nadingin i nuntakna i paisan ding tampi tak om hi. I nuntakna i paisan ding tampi tak om hi. Topa in tuni-in ah siluang natna a vei kum 12 a vei nu, lupna tungah gim mahmah, tawl mahmah hi. Lamet bei hi, hi taleh, ka nuntakna lui hi e zong ci tuan lo, ka lupna lui hi e zong ci tuan lo, ka delhpha lui hi e zong ci tuan lo, ka zanpuan lui hi e ci tuan lo. Tua nuntakna lui khempeuh hong paisanin, hong nusiat ciangin Jesu kiang pan damna ngah hi. Jesu kiang pan damna gil taktak hong ngah mawk hi. Tuni i nuntakna lui tampi tak i nusiat ding hoih hi. Tulaitakin innkuan innkuan in ah Topa sungah i kipuah mahmah laitak hi cin ka mu hi. Innkuan ciat in ah Topa maipha zongin, hun bawl khawmin, thu ngen khawmin, lasa khawmin, i inn sungah la kipusuak thei khol lo ahih man innkuan kimin i omna tekah Topa maipha i zon laitak hi ahih manin ah a hoih lo tampi tak i nusiat ding hi mawk hi. Khamtheih guihtheih a zang kha zenzen bang i om leh, ute naute, tua sungin i nusiat ding hi. Topa maipha nakpi takin i zon hun ding hi mawk ta hi. Paisan pawi i khamkham hun ding hi mawk ta hi. Lungkhamnate i nusiatsiat ding hi ta hi. Pumpi sianthona ah hong pia thei lo, tuni-in ah khamtheih guihtheihte, hehna, khasiatna, thangpaihna, galbawlnate a kipan a hoih lo, dawimangpa lim le mel a sun thei nuntaknate i paisan ding hi ta hi. Paisan pawi ka kham khit ciangin Silngo sawh loh anlum pawi kikham a, silngo sawh loh anlum pawi kikham ciangin anpal pawi kikham to in, anpal pawi kikham khit tak ciangin Pentecost pawi kikham in, Pentecost pawi kikham khit ciangin pengkul tum pawi, gualzawhna pawi ci-in ah a kikham toto pan ahih manin, i Topa maipha i zonna sungah a dawl a dawl in ah i ngaihsut ding thupi sa ing. Tuni bang New York khuapi sungah, New York State sungah mi 766 si cih governor pan hong gen mawk teh, guai aw, a mi tam i ci ta tei ta zongin, ni khat thu in 766 bang si mawk le kilang lua mahmah mawk ding hi mawk ta hi, hi mawk ta hi. Tua ahih manin hih natna koici paisan ding hi mawk ta hi hiam? Tu laitak a pul natna, tu laitak a hih COVID-19 pen bangci paisan ding hi mawk hi hiam? Thu ngen ni, Topa maipha zong ni, vaksuk vakto se kei ni, inn sung tek a om khinkhian phot dih ni. Topa maipha zong in ah Topa Kha Siangtho tawh kituam dih ni. I Topa Jesu sisan tawh, i nuntakna teng Jesu sisan tawh kituam ngiat in, Topa vangliatna tuni in a la dih ni. I Topa in tuni in hih pul natnate hong paisansak nuam hi ta hi. Ute naute, hih pul natna khempeuh nangawn zong singlamteh tungah Jesu sihna in a zawhsa hi ci-in ah upna tawh la ngiat ni. Topa in tuni takin nang tungah na lamdang a sem nuam hi. Tuni tak in ah Kawlgam le Asia gam a dingin sun hong hi ding. Europe le America gam a ding nitak hi. Hi ta leh Topa in nang hong ompih nuam hi. Na paisan zahzah Topa in nang hong ompih ding hi. Na haksatna, na lungkhamna teng Topa in hong paisanpih nuam hi ta hi. Na cihmawhna teng, na gentheihna teng Topa in hong paisanpih nuam hi ta hi. Ama kiang na pai ni ni in Topa in nang hong tonpih ding a, a vangliatna tawh hong tuam ding hi. Tuni takin bangbang hi ta leh na nuntakna ah paisan pawi na kham in. Na paisan pawi nang a dingin na khamkham in. Na nuntakna sungah Egypt na nusia in. Paisan pawi na kham lecin silngo sawh loh anlum pawi nong zom ding a, anpal pawi nong zom ding a, Pentecost pawite nong zom ding a, pengkul tum pawite nong zom in ah gualzawhna kingah thei ding hi. Topa na vangliatna tawh hong tuam hen la, Zogam a te zong Topa in thupha hong pia ta hen. Kawlgam a te zong Topa in thupha hong pia ta hen. Europe gam a te, Australia gam a te, Asia gam tuamtuam, Malaysia te, Singapore a te ta leh, America gam a omte ta leh, tuni i omna tek a Zomite Topa in hong ompih ngiat ta hen la. Tuni in Israel mite paikhiat ding lai-in sisan a kitakna munah kipaisan in kisuaktasak. Jericho khuapi a kihal ding laitakin a khausan a kikhaina inn kipaisan kisuaktasak. Tuni in ah hell gam in mi hong zong ta hi. Dawimangpa in mi hong zong ta hi. Jesu sisan tawh a nungta, Jesu sisan vangliatna a nei mite tuni in ah dawimangpa in hong zo nawn lo ding a, Jesu sisan vangliatna na tungah a om ni ni pen na nuntakna gualzawhna na ngah ding hi. Pasian in nang tungah thupha hong pia hen la, na ci na lungdamsak hen la, na khan hong sausak hen la, tuni ciangciang na lungkhamna khempeuhte tungah Topa in lungdamna hong pia hen cih tua gen nuam ing. Hih takah Topa kammal khat sim dih ni. Topa kammal khat sim dih ni. Late nambat 37 tang 4-na, Topa sungah lungkim in, amah in na deihna hong pia ding hi. Topa sungah na lungkim leh na deihna hong pia ding. Nang le nang sungah lungkim in ci lo hi. Sum le pai sungah lungkim in ci lo hi. Pilna siamna sungah lungkim in ci lo hi. Topa sungah lungkim in, amah in na deihna hong pia ding hi. I Topa sungah i lungsim khempeuh za 100 nga ngiat ding hi hang. Topa sungah i nuntakna khempeuh za 100 ngah ngiat ding hi hang. Lungkim sawm ngiat ding hi hang. Tua hi peuh leh Topan i deihna hong pia ding hi. Cidam ding i deih leh i Topa maipha zong ni. Khansau ding i deih leh Topa maipha zong ni. Gualzawh ding i deih leh Topa maipha zong ni. Nopsak ding i deih leh Topa maipha zong ni. Topa maipha i ngah ni ni, guallelhna i paisan ni dinga, natna i paisan ni hi dinga, kamsiatna i paisan ni hi dinga, Topa hoihna i manawhna hi ta ding hi. Mimal kim tungah Topan thupha hong pia ta hen. Thungetna khat nei ni. Itna tawh kidim Topa Pasian, tulaitakin a leitung gam tuamtuamah lunggim singim a omte hi ta leh a diakin, tuni na kammal a ngai mimal kimte tunga Egypt nuntakna nusia in Khanaan gam nuntakna ngah theih nadingin, nuntakna lui khempeuh a paisan zo ngiat dingin Topa nangman thupha hong pia ta in. Israel mite i hun lai-in ah Paisan pawipi a kikham khit bek ciangin, silngo sawh loh anlum pawi na khampih a, silngo sawh loh anlum pawi sianthona, nek le dawn sianthona pawi na kham khit tak ciangin, anpal pawi ci-in ah a thak thak thupha na puak a, anpal pawi a kham mite nangman kalsuan dan ding lamlahna Pentecost pawi na pia kik a, na lah mite gualzawhna pawi na khamsak bangin, tuni in ah na vangliatna tawh mimal kim hong tuam kim ciat ta in. Tutakin a diakin dam lo, a omkham le Jesu min tawh dam ngiat ta uh hen. Lungkham sinkham mite tung lungdamna nopna thupha tung ngiat ta hen. Topan kote hong paipih ngiat a, hong tonpih ngiat a, Paisan pawi hong khampih ngiat a, ko tha tawh ka zawh loh ding khempeuhte uh, natnate hong paisanpih in, lungkhamnate hong paisanpih in, kamsiatnate hong paisanpih in, nangma minthanna ka muh theih nadingun thupha nong piak ding lunggulhin, Jesu nangma min suangin na thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Tua hi leh tuni in ah ute naute, i Topa Jesu in nang tawh tonkhawm ahih manin, Jesu in nang hong paisan, amah tawh hong tonpih ding a, tuni in naksatnate hong paisanpih ding hi. Topa vangliatna na tung tung henla, tu laitak lian a na nuntakna, a keu nuntakna, a kha nuntakna, a cimawh, a lamsam, a guallel, a beidong, a lamet bei nuntaknate Topa in ah a hoihna tawh hong tuam henla, ama adingin Topa in na lianpi a sem dingin i Topa in nang Paisan pawipi hong khampih nuam hi. Nang paisan, nang bekin paisan zo lo hi ding teh. Na nuntakna lui khempeuh a hiang Jesu in hong paisanpih zo ding hi. Topa in a hoihna tawh hong tuam kim ciat ta hen. Lungdam mahmah ei, Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen aw, lungdam ei.